Ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, Saitun GBKP si tetap setia bergabung i bas kami, i bas channel YouTube kami enda. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Minggu enda tole ipersingeti Dibata kita, lako ikut ngorati Kata Dibata si jadi bahan PA Saitunta. Si pindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata enda ialoken ras ipeseh kami. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, ngerenungken ras nuriken alu payo Kata Dibata sebagai sumber kebenaren i bas geluh kami. Pimpin kami alu Kesah Si Badia si ndemi geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina Saitun, mari sibuka Kata Dibata, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 37 seh ku bas ayat 39. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Tapi Ia si enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, Ia ngenanami si melengas e. Dage o senina-seninangku kerina, perlu pe ietehndu maka arah Yesus e me berita pengalemi dosa isehken man bandu. Perlu pe ietehndu maka adi tek kam man Yesus, kam ibebasken i bas kerina ukumen-ukumen nari. I ja Undang-undang Musa la ngasup mulahi kam. Cibarenda me Kata Dibata si jadi palas perenungenta. Salam kekelengen, salam bahagia i bas Tuhan. Mejuah-juah kekelengen kami kerina. Tema si ipeseh man banta i bas PA Saitun minggu enda, kebebasen i bas Kristus. Adi ngerana kita soal kebebasen, pasti secara manusia, sebagai manusia tinepa Dibata, pernah nge kita memiliki keinginen uga maka aku bebas ateta. Bebas i bas kai nari, banci bebas i bas masalah-masalah ekonomi si menghimpit kita, banci bebas i bas pinakit, banci bebas i bas masalah-masalah doni, persoalen-persoalen si langa terdungi ras si debanna. I bas kita merinduken sada kebebasen, megati dengan upaya si ilakoken kita, asa ukur ras gegeh si lit i bas kegeluhenta, kita berjuang untuk mendapatkan sebuah kebebasen. Tapi megati perjuangen si ilakoken kita e, langa tentu pas rikutken kai si ibutuhken kita maka kita bebas. Jadi artina kekelengen kami, i bas PA Saitun minggu enda, iingetken man banta kerina, uga makana kita ngaloken kebebasen, rikutken kebebasen si iperluken kita, ternyata hanya ada di dalam Tuhan. E maka mari sigargari, sirenungken kata enda, gelah datken kita kebebasen i bas Kristus, bagi kata tema i bas PA Saitun minggu enda. Sada hal lebe, adi sinen kerna kalak Jahudi, ndekah kal me ia ngarapken seorang pemimpin si banci membebasken ia. Jadi pemimpin enda tentu dalam bayangenna reh alu dem kuasa, reh alu dem wibawa, mehaga, artina doni enda takjub melihat kehadiran pemimpin si itimai-timai kalak Jahudi. Tapi intina kal ketika apa yang mereka harapkan ngaloken sekalak pemimpin si membebasken ia dari belenggu penjajahan Roma i bas paksa enda, ternyata ketika Yesus reh ku tengah-tengahna, sitik kal pe la bagi si iarapken kalak Jahudi sosok kepemimpinan pembebas si rehna i bas Kristus. Sebab standar pemimpin si iarapken kalak Jahudi la lit i bas diri Yesus. E maka melala kalak tidak menerima kehadiran Yesus. Melala kalak menolak kehadiran Yesus. Engkai makana itolakna? Tentu intina kal la itandaina ise Yesus e. Jadi kalak si menolak dan tidak hidup bersama Kristus karena dia belum mengenal siapa Kristus itu, reh guna kegeluhenta manusia. E maka selanjutna kekelengen kami, i bas kalak la nandai Kristus, tentuna kegeluhen manusia tetap berkutat dengan kegeluhen dosa. kegeluhen kedagingen, kegeluhen si tetap enda mengutamaken sura-sura daging. E maka Yesus reh ku doni enda guna menyelamatken salah lepakta. E maka nina Paulus i jenda man perpulungen e, i bas kerehen Yesus ku doni enda, Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, janah Ia ngenanami si melengas. Artina kekelengen kami kai si ikataken i bas ayat 37 enda. Nuriken mempertegas kehadiran Kristus bagi dunia ini, ula kal kalak si nterem e salah pengertin ras salah ngaloken kerehen Yesus ku bas kegeluhenna. Gelah ula terjadi penolakan berikutna. Alokenlah Anak Dibata si enggo reh ku tengah-tengahta enda. KerehenNa e Ia mbere diriNa, lako banci enda nusur ku doni kematen guna menyelamatkan kita. Inti daripada pengharapen kalak si nterem e, kerehen Yesus guna mereken kesahNa nyelamatken nterem jelma. Kerina enda kerehen Yesus bagi si enggo ipadanken Dibata erkiteken salah lepakta, maka Ia ipelimiken Dibata man doni enda, gelah Ia hadir jadi penyelamat ras si membebasken kita i bas belenggu dosa nari. E maka tole si idah i bas perikopta enda, nggeluh i bas kebebasen si bertanggung jawab erpalasken kiniteken man Kristus, itu penting sekali. Sebab ula hanya kita pengen bebas, ula min nari aku sakit, bebas min aku bas pinakit, bebas min aku bas masalah, bebas min aku bas si enda, melala pemindonta kebebasen. Oke, kita butuh kebebasan. Tapi kebebasan yang bagaimana? Amin pe kita lit hakta untuk ngaloken perlindungen kebebasan ras si debanna. Tapi bebas dalam arti labo bagi ate-ateta nggeluh. I bas kita ncibalken rananta, perukurenta ras perbahanenta kerina, mencerminken kebebasan si icidahken kita, mencerminken kegeluhen kalak si erkiniteken. Enda me artina kita ngergaken ras enggo sialoken keselamaten si enggo ibereken Anak Dibata, e me Kristus Yesus si enggo membebasken kita kerina. E maka saitun kekelengen kami. Tentu arah kata Dibata enda ibabai kita gelah fokus dan percaya kepada Kristus yang sudah memberi dirinya, gelah banci kita terkelin. I bas kita ngergaken ras tek nandangi kai si ialami Yesus Kristus, perlu kita mengenal lebih dalam lagi dan kita hidup bersama Kristus i bas geluhta. Artina, i bas kita ndalani kegeluhen enda. Amin pe mberat siakap, amin pe melala perbeben, banyak salib yang harus kita pikul untuk bisa berjalan bersama Kristus. Tapi ingat, kalak si ngikutken ras tek man Kristus harus bersedia memikul salib. Janah kalak si setia memikul salib bersama Kristus, la banci lang ndatken kebebasen i bas Kristus, i bas kerina kai si inanamina mberat i bas ngikutken Kristus e. E maka ula kita sebagai kalak Kristen, ia aku enggo tek man Kristus, melala kal perbebenku, sakit aku lalap, la kal bagi ukurku geluh enda ninta. Kai pe si inanami kita nggeluh i bas doni enda, selagi kita memiliki iman percaya kepada Kristus, perbeben, pinakit kai pe reh ku bas kegeluhenta, si ngerimrim daging kulanta, la bagi ukurta nggeluh enda, la pernah bersungut-sungut kita. Tapi kita tetap kuat semangat karena Kristus ada bersama kita. Lit nge kerina pembebasen ibahan Tuhan, adi kita la erleka i bas Ia nari. Jangan pernah tinggalkan Kristus, tetap hidup di dalam Kristus. Enda me erbahanca datken kita kebebasen. Ula darami kebebasen si sementara ngenca si ibereken doni enda, tapi kebebasan yang kekal yang sudah Tuhan jadikan, berikan bagi kita arah kerehen Yesus Kristus ku bas doni enda, erbahanca la erkuasa dosa e ngerimrim geluhta, tapi kita dibebaskan oleh kuasa Tuhan yang sudah Dia berikan untuk membebaskan kita, e me Kristus Yesus. E maka i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, perlu kal kita mengingat kembali bagian rancangan Tuhan si enggo iberekenNa arah keselamaten arah Yesus Kristus. Tentuna enda ula sempat kita pentang caranta ngenen kehadiren Anak Dibata e ku bas doni enda. Tapi mata rohanita harus melek untuk dapat setia dan hidup di dalam iman percaya kepada Kristus. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Si pertama, kuga ngenehken keleng ate rikutken keleng ate Dibata man manusia tanpa syarat. Perlu siasah dirinta. Adi kita nehken kekelengen man temanta manusia, mbue syarat si bereken kita. Yesus mengatakan kepada kita, "Kai bedana kam ras kalak perdosa? Kalak perdosa pe ngasup ngelakoken hal yang demikian. Tapi kalak si enggo ibebasken i bas kuasa dosa, tentuna ia nehken keleng ate, mengarah ku bas keleng ate si enggo ibereken Kristus man banta, kekelengen tanpa syarat, tapi menuntut kesetiaan iman percaya kepada-Nya." Kita pe bage ka. La banci lang enda mengubah hidup kita, mengubah cara pandang kita. Sebab kalak si enggo bebas berarti ada perbuatan yang baru yang dia tunjukkan i bas kegeluhenna, termasuk i bas sikap engkelengi temanta manusia. Si nomor dua, kita enggo merdeka secara politis sejak 17 Agustus 1945. Tapi enggo nge kita merdeka secara mental? Mentalitas kalak merdeka nge enggo mentalitasta? Adi mentalitas kalak merdeka, tentu sikap yang baru menjadi sada orat nggeluh si icidahkenna. Tapi ula kari enggo bebas kita i bas perbudaken dosa ninta, tapi kita tetap diperbudak oleh dosa, berarti mentalta la nge bo bagi mental kalak merdeka. Tapi kai pe enda si gejapken kita, apakah kita sudah menjadi mental orang merdeka? Tentu teridah. Orang yang sudah memiliki mental kalak merdeka, ia ncidahken i bas kegeluhenna, dia sudah dibebaskan oleh budak dosa. Tapi ia enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, si ipimpin Kesah Si Badia si ngaturken kegeluhenna. Tapi adina kita sikataken enggo merdeka, tapi kita tetap iperbudak oleh dosa dan keinginan dagingta, berarti hanya kata-kata kita ngenca enggo merdeka i bas dosa nari, tapi mentalta, kegeluhenta tetap diperbudak oleh dosa. Ula min bage perbahanenta, tapi kerina kegeluhenta mengarahkan, "Saya sudah bebas di dalam Kristus, dosa lanai erkuasa i bas aku." Enda perayakenta. E maka man bandu kam kerina Saitun, i bas kemerdekaan kebebasan si ibereken Kristus man banta, Saitun kerina ncidahken kegeluhenna hari ini dan sampai selamanya, mental-mental merdeka i bas dosa nari, mental yang semangat bersukacita, selalu rindu akan kuasa Tuhan si menopang ras menguatken ia, teridah i bas kam kerina. Ula mengeluh, ula kecewa terhadap kehidupan, karena kehidupan i bas paksa enda anugerah Tuhan banci denga sialoken. Tetap semangat kam kerina Saitun kami. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Pasu-pasu kata Dibata si jadi renungen i bas PA Saitun minggu enda. Jadiken enda penyemangat i bas kami erkiniteken ras njaga kegeluhen, ras pe menjaga kebadian kegeluhen kami man bandu. Kuhindu kerina si perluken kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto ras erpengendes. Amin.